Oi. Tamo tong bai? Bwkha hapsugo, koksugo, saimansugo. Khulukya, khulukya, khulukya. Khulukya, khulukya, khulukya. Nango, nango. Adima khe hai se chini wngkha ma'am kaisa teacher tongmani, hinkhe chwng bono belai khe hamjago, bono tejpat khai rwkha, hinkhe chwng teisa bono hana bagwi koio. Hinkhe chwng sir no khe joto kok khorogwi saimanya, chwng ma'am no khe saimano, hinkhe aboni bagwi chwng ma'am no nahana bagwi hai school tala ma dikha. Hinkhe ma'am phaikhe chwng school tala khulukya kha, tini bisingo ma'am phaino. Hinkhe ma'am le bole bo da khud thang na, na bono tejpat khai rohorjago? Tejpat khai roho. Abo sabo khai roho? IS lok se khaio. Oh, hinkhe bo phaimani khe jano wngkha September mas ni 8 tarikh o phaio, khe January ni 7 tarikh o thango, hinkhe chwng ma'am no kha bwkha hapsugo, chwng bo bai kok khorogwi saimansugo, hinkhe chwng tabuk bono teisa nahana bagwi koio. Hinkhe ma'am le tei pha phaino ba tei? Mas ma phainai, chwng bo sakha hinkhe mas ma phainai bo. Hinkhe bukhukni bumung khai tamo kha? Ani bumung khai Ritipurna Debbarma. Goto 2 tarikh o, 8/12/2000, 8/12 da bo wngkha mo December si. December, goto December ni 8 tarikh o chini school o Abangani Bampirani Debbarma GT katal appointment join rikha, join rimani pore prai 15-20 din pore kheno bono ironi transfer khai rohorkha Babansara class 12 school English medium o. Hinkhe cherai rok oboni bagwino bono naio je Bampi madam no chini school o tei waisa kiphil tona bagwi, oboni karon wngkha borok sao je Bampi madam wngkha ST Kokborok mano chini borok Debbarma bole bo jehetu. Hwnkhe chini ironi student rok, satri rok Bangla bhasha sombonde kisa kom bujo. Bo bai Kokborok bai joto kisu kok phai sai mano. Hwnkhe class 6, 7, 8 ni bwrwi rok to upojukto motamuti mature borok rok, borok onek kisu kok borok bai adan pradan khai mano, karon madam sara to joto kok teacher rok no sai maya. O bepar no borok Bampi madam no teisa kiphil tona bagwi tini borok school tala rikha. Hinkhe tabuk je, tabuk high level ni bwkhaktwi borok phainani eba khai phone twi phano tamni abo asas rijakha abo kisa. Borok phone twi asas rijakha je Bampi madam sara tei onok chini Kokborok manai madam no tukhai uda wngnai hinwi. Ate hin borok asas rikha, borok tabuk phai tongo chini school o. Tabuk o lung swrwngnai eba khai satro rokni bukhuktwi de bahai borok je tabuk kubuni tukhai maninani o bahai rok uansukmung bahai. Borok student ba guardian uansugo je kubuni madam no tukha hwnkhe borok amosuk bwkha o mane je monoputta atwiya. Borok bono nai himang kok chajak kha ta. Chwng tini oro Bampi madam ni mugwnwi tala dibu, madam no nango. Hinkhe Bampi Debbarma bole bo jagani? Bini para hinkhe Bamunsara. Santi Bazar sing de. Abanga. Hinkhe Bampi Debbarma phaiya sak no oro kutung ya hai se. Bampi bo phaiya nangnai, hinkhe IS ni office ni wngorok bo phaiya nangnai. Borok phaiwi chwng kaham hai khana kaisi chwng dorja khuluknai. Hinkhe tabuk se twi kebo phai nai phiya ko. Kebo phaiya ko tabuk se chwng twi. Hinkhe jesuk phaiya sak norok haino oro achuklai tong sina hai. Je phaiya sak chwng hai tongnai. Hinkhe bukhukni bumung khai tamo kha? Ani bumung khai Ruma Kona Debbarma. Mane ni oro khai ni cherai da pori tong school o? Ani cherai mangnwi tongo. Bo class, bo class pori tong? Class 6 o masa, class 4 o masa.